Ay, ya llegó mi reina. Amor, amor, ¿puedes ir un poquito más despacio? No, pero no estamos yendo rápido, entonces ¿a qué me dice que lo traiga y no le gusta cómo manejo? También, bájese, bájese. Amor, ¿puedes ir un poquito más despacio, porfa? Claro, mi amor, ya lo vi más suave.